Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aziz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar aklıma güzel bir fikir geldi. Karakterlerimizin yani ne söylediyse mesela şöyle bak. Şöyle seçeceğiz. Yani hangi ha ha diye güldü yani ona. Yani tamam mı arkadaşlar öyle. Yepyeni bir videomuzda bu. Arkadaşlar iyi tamam başlıyoruz. Sırayla hepsine. Oo! Buna bakalım. Ay! Ya! Ha ha ha! Runs and it what's wrong? Golden Brow. Yeah, that's wrong. What is it? Nothing bombax. Okay, dark. Yeah. Dynamite. Rat. What is this? Yapamadım arkadaşlar bunu kusura bakmayın. Bu arada bunu da yapamadım. El Primo is here. Gülpinsel. Gülfel. Squid shell. It's quack. Hey, Bloom. Kills. Arkadaşlar bunu söyleyemedim. Pardon. Şimdi geçiyoruz. Let's go get some. Let's go get some. My tools. Oh. Hangi mala? Arkadaşlar buradakileri de ne kadar yapabilsem yapacağım. Ona bakalım bir daha. Arkadaşlar bunu anlamadım. I found who? Julius, Arvin. Bunu da yapamadım. I thank you, Splinter. Oh, streaming. Ana kuru ne sopası diyor herhalde arkadaşlar. Sıçralayın hani. Fichu. Aha. Kurtulan sınav. Ne bak şu çakala bak arkadakine. Tut. Şu ses çıkar. Oh. Yeah. Be. Okay. Girls. Arkadaşlar Gale'ı bilmiyorsanız yeni gelen bir karakter. Destek yani kromatik yani her kutudan çıkabilir.
Yani efsanevi gibi sayılır ama kromatikmiş. Kromatik. Efsaneviler 4. Kromatik. Daha yeni karakter gelecek diyor. Bu hakkında bilgi vermem için yorumlardan yazabilirsiniz. Yorumlara yazın, isterseniz yeni bilgiler verebilirim. Şimdilik bu kadar, videomuzun sonuna geldim. Birazcık kısa oldu arkadaşlar. İsterseniz bir el hesaplaşmaya dağıtalım. Şuradan neyle atayım? Dynamite yok. Şunu atarım ya. Sonra neyse, ben hesaplaşmada onunla atmayı seviyorum arkadaşlar. Böyle atarız bununla da. Abi yük yok mu ya? Gerçekten mi? Sorun değil. Ha, şurada biri var. Jackie. Abi. Oha, oradan işliyor mu? Bak, Daryl bana gelecek. Ulan Daryl, biliyorum ben sen bana geleceğini biliyorum ya. Neyse arkadaşlar, biraz kötü oynadım. Niyeyse kendim bilmiyorum. Ya bununla bir deneyeyim dedim. Sizin için bir el daha atarım ya. Abi bununla kötü oynadığım için bunu atmayacağım. Hesaplaşmada niyeyse seviyorum ama oynayamıyorum arkadaşlar. Burada ben Colt şakamak. Rens. Karşımda tamam, güzel. Şuradan uzun menzilli yeter bence. Alırım ya ben seni. Çok riske attım kendimi arkadaşlar, fark ettiyseniz. Oo, gel bakayım, gel sen benim güzel babam. Ha, benim güzel babam. Hadi geçmiş olsun. Daryl efendi geldi. Oğlum burada Daryl var. Adam kasabını bozmayın Daryl varken. Oo Daryl, hayırdır? Oğlum sen hala mı buradasın lan? Gerçekten hala mı buradasın? Allah'ın delisi. Oluyor. Oo bak, 2 yük var ama bak. Kesin tuzak arkadaşlar. İnternette ne oluyor ya? Abi yanlış yere attım. Aga ben, neyse sorun değil. Pink girdi arkadaşlar. Sorun değil, o zaman sizi seviyorum. Umarım like atıp beğenirsiniz. Arkadaşlar sizi sevdiğimi biliyorsunuz. Kanalıma like atın, abone olun ve beni destekleyin arkadaşlar. Gelecek bölümle karşınızdayım. Hoşçakalın. Bye bye.